Polskę i Finlandię dzieli morze, ale łączy chłodna determinacja północy. Dwa państwa, które wiedzą, czym jest odpowiedzialność, rozwój i bezpieczeństwo Europy. Finlandia to potęga technologii, Polska rosnący rynek i centrum przemysłu. Oba państwa mogą tworzyć wspólne projekty w telekomunikacji, energetyce, cyfryzacji i logistyce Bałtyku. Bezpieczeństwo północy i wschodniej Europy wymaga współpracy. Polska i Finlandia wzmacniają więzy wojskowe. Wspólne manewry, interoperacyjność armii, wymiana doświadczeń z obrony mroźnych terenów i Bałtyku. Północ i środek Europy mogą tworzyć prawdziwą tarczę stabilności. Polsko-fińskie relacje to partnerstwo rozsądku, technologii i bezpieczeństwa. Dwa kraje północy Europy, które patrzą na przyszłość trzeźwo i odpowiedzialnie. Siinä on lipputas lainetta, siinä on huojana onkeijan. Karjala sai kaikki tietää sen, Säkkijärven polka. Tule tottone kansane tanssaaka polkarin herkässä helkättää. Voi hevosurko ja hammasa porkoka, siilainen ihmisen suurin pää. Tule tottone kansane tanssanen, meillä on riemu ja sovinansa. Säkkijärvi se meiltään pois, mutta jäipäkin sentään polka. Kun on rakkaat rannat jäänettä, niin vielä sikukkia loppunsa. Kun kuntala soittaja kaihoissa, Säkkijärven polka. Se polka on vain muuta sellainen, ja tielläsi johtari muistoja. On sointola Karjala kaamoissa.